Lihat kemana ya? Udah mau hujan lagi. Takut kenapa-napa jalan. Mendingan tunggu aja dah. Udah cukup nih makanannya, nggak ada yang ketinggalan. Wah, udah mendung nih. Buru-buru ah, takut kehujanan. Tumben lo, Wat, sini. Iya bang, tadi lagi repot di dapur. Sini dah, sini dah lu. Ya udah dah, sini lu. Ini bang, udah ya bawain makanannya. Makasih ya. Ngomong-ngomong, Ale kemana? Ya, sana paling lagi main. Emang dia kagak bantu? Ah, anak zaman sekarang mana yang mau bantuin emaknya. Iya juga. Bang, ayo balik lagi, masih repot nih di dapur. Ya udah, hati-hati ya. Iya. Bini gue makin hari makin cakep aja. Lu lihat si Mila, makin lama makin cantik aja tuh orang. Mana? Entuh lu lihat. Ya iya, makin cakep aja. Beruntung banget emang si Jangkung punya bini kayak gitu, gue jadi mau. Gue juga mau kali bang. Ikut-ikutan aja lu. Ya udah bang, buat lu aja deh bang. Nah gitu dong. Gimana ya caranya biar gue dapetin si Mila? Gampang bang. Gimana caranya? Bagus kan bang? Bagus juga otak lu. Mau kapan bang dilakuinnya bang? Cepatnya. Ayo deh bang. Yuk. Nah, ini tuh si Jangkung. Iya tuh. Habisin aja yuk. Ayo. Bangun lu. Ada apaan nih bang? Ada apa nih, Banyak Bang? ngomong lu. Bapak. Bapak. Bapak, bangun Pak. Pinggir lu anak kecil. Ih, bagus-bagus banget ya bunga. Kenapa sih lu? Bapak, Mak. Bapak lu kenapa? Bapak dibunuh. Ah, yang bener. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Cepetan, Mak. Iya, pelan-pelan apa? Mak, sini, Mak. Alias Bapak dibunuh, Ah, di Mak. mana yang bener lu? Iya, Mak, di sini, Mak. Ah, sabar ya Luli. Sabar. Ayo, kita buang. Buang sini aja dah. Wah. Istirahat dulu, Li. Emak capek. Gimana? Udah kemana-mana. Kagak ada bapak. Mayatnya aja kagak ada. Udah ya ikhlasin aja. Kita kirim doa ya, Li. Ya udah, Mak. Kalau begitu kita pulang aja ya, Mak. Udah ya. Udah 2 minggu, Bapak nggak ketemu juga. Ali akan balas dendam sama yang bunuh Bapak. Ali akan cari guru silat. Tapi di mana ya? Oh iya, Ali kan punya saudara. Kali aja tahu. Capek juga ngurusin kebun sendirian. Oh iya, ngomong-ngomong, udah lama nih Mila gak kesini. Tumben banget, ada apaan ya? Perasaan gue jadi kagak enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa nih? Teman-teman kesini, lu sendiri. Orang tua lu kemana? Ada di rumah. Terus kabar orang tua lu gimana? Jadi gini, Cing. Itu dia, Cing, yang Ali mau ngomongin. Lu mau ngomong apaan? Ngomong aja. Bapak, Cing, udah nggak ada, dibunuh. Innalillahi, dari kapan? 2 minggu yang lalu, Cing. Kok lu baru ngabarin sekarang? Kan rumah Cing jauh. Udah, lu sabar aja. Semoga amal ibadah bapak lu diterima sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh iya, Cing, di sini ada tempat guru silat gak? Oh, kalau gue silat mah ada. Tuh di ujung sana, no, kanan kiri lurus, terus nggak di situ. Mau nggak Cing anterin? Yaudah, Cing. Ayo. Tuh, di situ. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Siti, ada apa nih? Ini katanya tadi yang dari guru silat. Oh, udah duduk sini, duduk. Ada satu. Ali Bang Guru. Ali sekarang ngapain? Ali sini mau belajar untuk balas dendam atas kematian Bapak Ali yang telah dibunuh. Abang bunuh. Gak tahu, Bang. Ali gak tahu siapa yang bunuh. Oh gitu. Apa nih, Li? Tujuannya? Saya ngajar orang bukan untuk balas dendam, tapi buat jaga diri. Paham nggak, Li? Ngerti, Bang. Jadi buat jaga diri, ya. Bukan buat balas dendam. Ya udah kalau begitu Ali, apa mau belajar? Sekarang bisa nggak, Bang? Bisa, kita habis asar ya. Ya udah, Bang. Ya udah sekarang, Siti mau kemana? Jadi nanti asar ajak kemari lagi ya, Ali. Ya udah, Bang boleh istirahat dulu. Assalamualaikum ya, Bang. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ya, jadi ya. Itu ikut juga latihan. Iya, makasih, Bang. Ayo duduk silakan. Ini makasih, Bang. Makasih, Bang. Siap nih. Wah, udah pakai udah siap dan. Jadi Siti mau kemana nih selanjutnya? Saya mau tinggal balik, Bang. Nanti kalau saya udah selesai, saya jemput lagi. Oh yaudah nggak apa-apa tuh. Ya, Ali sini aja. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ali bangun, Ali. Kita mulai dari sekarang ya sini. Di sini. Coba pasangnya tangan sini. Dari ini. Gua ulang lagi. Ini. Udah kerasa nih belajar sama abang tahun yang lalu, kamu udah di sini. Sekarang udah kangen sama emak lu. Kangen, Bang. Jadi gua mau suruh lu nih pulang dah. 1 tahun waktu yang cukup lama, dan alhamdulillah semua yang gue turunin ilmu ke lu hampir seluruhnya lu dapetin. Ingat pesan gue. Jangan pernah untuk balas dendam. Iya bang. Ilmu diciptakan untuk Jaga diri. Betul, menjaga diri. Lama nih ya di sini. Nah, kebetulan nih gua ada oleh-oleh buat lu. Lu harus bisa jaganya. Iya bang. Ya. Iya. Nah, nih. Gua pesan sama lu buat jalan kebaikan. Iya bang. Dan jangan sampai jatuh ke tangan pendekar berwatak jahat. Ingat pesan gue. Nah, sekarang lu pulang dah. Ketemu sama lu. Selamat siang. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga aja lu jalannya biar bener. Lepasin, Ini ikut. lepasin, Ini ikut. lepasin. Ikut sini. Ikut. Kangen juga ya mama. Boy berhenti. Gak usah ikut campur lu. Ali berhenti. Hah? Ali? Siti. Mila. Itu Ali anak gue. Iya itu Ali anak lu. Ali istighfar. Udah jangan ikutin nafsu lu. Ma maafin Ali. Iya, mama maafin. Ma kabar sehat. Alhamdulillah sehat. Yaudah yuk kita pulang aja. Mak kangen sama lu. Ayo mak.